Tahu akal perempuan zaman sekarang, Po. Apa? Asal tempat terang aja dicolek sama laki baru kesenggol dikit, jangan ah bang malu. Nah, iya. Iya, pakai jual mahal bang ya. Kagak apa kagak colek-colek. Kesenggol dikit lagi sama laki, eh jangan ah bang, ah, banyak orang malu. Iya dong. Coba tempat gelap yang gigit aja, wah. Lu, kalau ngomong lu kurang ajar lu. Ngomong kagak diayak lagi. Emang beras. Siapa yang langsung ngegigit? Lah kemarin saya malam satu saya digigit nggak sombong saya mah. Oh, sama cewek. Sama anjing. Saya banyak orang. Ya, kenal. Perempuan mulu yang disalahin. Perempuan salah apa? Kewajiban saya udah saya jalanin. Doa udah saya banyak-banyakin buat lelaki. Tapi mana buktinya laki? Pada selingkuh, pada belagu. Lah emang gue lakinya. Jadi curhat sama saya, Mpok. Perempuan masih siang malam berdoa, tahajud, duha. Eh, yang didoain lagi main jablay. Makan kacang dikupas-kupasin. Kena jablay kagak? Jablay, jablay yang hitam kan? Itu mah jamblang. Dia ada akarnya. Ada. Oh, Kedua diparut. Habis dicabut diparut. Iya. Ketiga Tiga taruhin oncom. Itu jablay. Itu combro. Beda kali, Bang. Lagian kenal apa kagak pakai marah. Gue sewot aja ngapa tau ngeliat lelaki yang gak sopan. Iya. Ini Mpok pakainya lain daripada yang lain ini. Tuh. Waduh. Boleh dong aku sekiranya kenalan pada lu. Padamu, Bang. Padamu. Iya, jangan pada elu enggak. Lah ya ini Mpok pakainya lain daripada yang lain ini. Saya Iya. Ronggeng Topeng Betawi. Mpok ronggeng topeng. Iya. Dari mana? Dari Sinar Baru, pimpinan Bang Haji Mastur. Oh ini. Baca, baca. Oh iya, saya bisa Baca baca, Pok. nggak? Apa bacanya? Growth Topeng Betawi. Salah nunjuknya. Ngapa sih? Dari sini ke sono. Saya mau 3 bulan Kalau nih. Quran dari kanan ke kiri. Oh nggak boleh ya? Nggak boleh. Grup Topeng Betawi, Sinar Baru, pimpinan Bang Motor. Mastur. Geng topengnya. Boleh kenalan dong? Boleh. Boleh. Abang udah nggak marah. Enggak, saya mah nggak pernah marah. Abang nggak pernah marah ya? Enggak. Maafin deh, Bang, ya. Iya. Saya kurang ajar ya? Enggak apa-apa, saya mah biasa diomelin juga. Oh biasa. Mm-mm. Di rumah juga begitu ya? Lah. Ini ngomong apa sih? Kali kan nebak. Kenalan saya mau Ayo, kenalan. tangan abang kasih saya. Lah, enak kamu tangan sedua kasih Mpok atu. Kan mau beri salam, jabatan tangan. Oh gitu. Ya. Ayo. Hilang lagi. Manis, Bang. Mpok tangannya sepet ya? Kok sepet? Dari ke kamar mandi saya. Buset, buat cebok. Abang mah jorok banget. Siapa po namanya? Saya? Iya. Nama dulu apa nama sekarang? Oh ada dua. Ada dua, Bang. Oh Kan nama. sekarang zaman now. Oh gitu. Iya. Kalau nama dulu? Nama dulu udah habis. KTP udah nggak berlaku. Tadi nggak kenalan ya. Nah, Nama dulu udah habis. Iya, Bang. Kalau nama sekarang? Nama sekarang belum bikin. Pak RT-nya lagi sibuk. Samperin apa RT-nya? Ih, dia mah marah-marah mulu. Lah kalau nama dulu udah habis, nama sekarang belum bikin. Abang mah darah pendek. Darah tinggi. Namanya siapa, Mpok? Nama panjang apa nama pendek? Udah ribet lagi baik. Lah dua, Bang. Puasa kenalan sama perempuan gua nggak kayak ribet kayak Empok. Ada yang panjang pendek. Masing-masing emaknya. Oh ada dua. Iya. Kalau yang pendek? Nama pendek? Iya. Karlin. Nggak pendek bener ya. Pendek. Orang Betawi ya? Orang ya iya asli. Oh, Karlin. Karlin. Kalau nama panjang? Nama Nah, oh ini Empok berarti namanya Empok Embut-Embut ya? Ya Allah, Abang. Nah, tadi ada embut-embutnya. Karlina Latatihi Siti Rohana embut-embutan lolo. Empok Lolo. Nama yang bener nih kayak saya, Empok nih. Abang punya nama juga? Lah punya mah gua kuntilanak. Eh, Lah punya nama. Nama abang siapa? Siapa? Iya nama pendeknya sabar, Pok. Iya sabar, tapi nama abang, nama saya kan Karlin, nama pendek. Itu nama abang siapa? Nih udah gila lagi banyak. Iya nama pendek saya sabar, Pok. Sabar. Iya. Nama abang Sabar. Iya. Sabar amat, Bang. Au, ah gelap. Lagian nama Sabar. Lah, biar nama sabar ada kepanjangannya itu. Panjang kayak gigi ya. Ke gigi. Per huruf ada artinya. Masa sih? Bah, saya makanya gaul sama ustad-ustad kayak tadi di atas. Iya. Abang ada dua itu namanya, Bang. Dua, baru atuh gua. Saya ge punya nama, Bang. Punya nama. Iya. Ngikut-ngikut aja lu tetangga, pengen ngikut aja lu. Lah, ya pengen ngikut saya. Tetangga saya mah Abang teh bang dua, sok bener saya tiga, Bang. Gila kali nama banyak amat sih. Eh, kagak percaya. Apa aja? Ada nama pendek, Terus? Ada nama Email, itu yang di Pace Book. Buset, dia ngomong kagak urus bisa orang itu. Pace book. Iya, nama email Taufik. Oh, tahu Keren sih. dia mah. Cakep. Iya, Islami. Iya. Kalau nama emailnya? Nama email saya Iya. W. Taufik W. W. WW. Nama panjang saya. Iya. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Ini Mpok ronggeng topeng. Saya ronggeng topeng, Bang. Oh, pakaiannya begini nih ya? Iya, begini. Ini ada nama-namanya. Ada. Oh, itu sotir mobil po di atas pala. Masa setir mobil ada merah kuning? Itu apaan? Ini kembangnya, Bang. Itu kembang. Heeh. Oh, kok tinggal di Jakarta begitu ya? Emang kenapa? Punya tanah semeter 2 meter jual. Terus? Akhirnya takut numbuhnya di tanah orang, akhirnya numbuhnya di pala tuh. Ini mah aksesoris. Aksesoris. Ribet banget. Ah. Oh, kalau ini apa namanya? Ini toka-toka. Toka-toka. Sekarang dipakai, ntar dibuka. Eh. Ada sempang. Itu. Kalau yang itu, Ini andong. Kudanya mana? Enggak pakai kuda, ini zaman dahulu kala. Oh, namanya namanya itu. andong. Ah. Kalau yang ini Ini selendang. Baju. Oh, Udah iya. satu set dia. Rapet ya? Rapet dong. Saya boleh belajar nari, Pok? Boleh. Boleh? Emang abang bisa? Ya makanya belum bisa, saya mau belajar. Kalau abang mau belajar, ikutin saya. Ikutin, Pok. Gerakannya liatin. Oh, nggak minta izin? Boleh. Sama siapa, Pok? Lah, sama teman saya, Sama siapa? pimpinannya. Sama pimpinannya? Heeh. Sama siapa? Sama teman saya. Ya namanya siapa, Pok? Ngapa sih penasaran banget? Lagi saya pengen ngomong minta izin mau belajar nari.